Tallinna hakkab pakkuma tasuta hooldajateenust, et anda vaimset ja füüsilist puhkust neile inimestele, kes igapäevaselt on seotud oma lähedaste hooldamisega. Selle teenuse järgi on nõudlus väga suur, sest reaalselt on lähedase hooldamine väga kurnav. Teadmiseks veel, et seoses korona taandumisega maksab Tallinn esimese haiguspäeva hüvitist maikuu lõpuni. Tallinn alustas koostööd omaste hooldajate abistamiseks mõeldud platformiga CareMate. See annab võimaluse suure koormusega lähedaste hooldajale võtta aega ka enda vajadustega tegelemiseks. Linn katab hooldaja asendaja kuni 16 tunniks kuus. Muidugi on omaste hooldajatel väga suur koormus ja tihti peale ei ole võimalik neil teha seda, mis meil kõigil on tavaline, et käia arsti juures, juuksuris või teatris. Ja selleks on vaja abistajad, kes asendaks neid. Tasuta isikuhooldusteenust saab Tallinnasse registreeritud inimene taotleda elukoha järgses sotsiaalhoolekande osakonnas. Kui asendajat on vaja tihedamini, on seda teenust võimalik CareMate platvormilt ka ise juurde osta. Siiani on hästi tore see, et meil on suur huvi tulla teenuse pakkujaks sellisel viisil. Ehk siis inimene saab ise valida kuna, mis piirkonnas, mis teenustega ta kedagi aitab ja teenida lisaraha. Et see ei olegi selline täiskohaga raske hooldamise tööteenuse pakkujal ja seetõttu tehakse seda ülima armastuse ja hoolega ja tekivad väga toredad sellised professionaalsed suhted teenuse saaja ja abiandja vahel. Ajal, mil uus vajalik teenus on tallinlastele kättesaadavaks muutunud, tuleb aga hüvasti jätta esimese haiguspäeva hüvitisega, mis mai lõpuga kaotatakse. Koronaleviku piiramiseks loodud hüvitist on aasta jooksul taotlenud 39 000 inimest, kes kokku said toetust üle miljoni euro. Tänuväärseks teenuseks on osutunud ka lastehaigla ja emo säästmiseks loodud koduarstibrigaad. Teenus on kindlasti ennast ära tasunud, sest need väljakutsete arv ongi kuskil 10 ringis päevas, nii nagu me planeerisime, et enamus väljakutseid olid õigustatud üle 80%. Selle teenusega jätkatakse mai lõpuni ja pärast suvist pausi alustatakse uuesti. Koduarstibrigaad töötab reedest pühapäevani ja riigipühadel, teenindades eeskätt ägedate tervisehäiretega lapsi vanuses kuni 12 eluaastat. Euroopa meistrivõistlustel kaaluklassis kuni 76 kilo hõbeda teeninud Epp Mäe ning tema treenerid said täna rahalise tunnustuse kodulinna Tallinna poolt. Epp Mäed premeeriti 2800 euroga ning treenerid Ahto Raskat ja Maksim Molonovi 600 euroga. Ei, alati on tore, kui mind siia kutsutakse ja linn ka omalt poolt tänada soovib, et minul on ka väga suur rõõm kõiki neid medaleid tuua nii Eestile kui tuua neid Tallinnale. Selle aasta lõpus ootab mind ees veel MM, aga suuremas perspektiivis algas ju sisuliselt uus olümpia ettevalmistushooaeg. Minu jaoks tähendab see ainult spordile siis sisulise pühendamist, et kõik minu igapäevased tegemised keerlevad spordi ümber ja kogu selle ettevalmistuse ümber nendeks võistlusteks. Tallinlasest maadleja Epp Mäe võitis märtsi viimasel päeval Ungaris toimunud naistemaadluse Euroopa meistrivõistlustel hõbemedali. Kui eelmisel aastal trooniti eestlanna Euroopa meistriks, siis sel korral tuli finaalis tunnistada viiekordse Euroopa tšempioni Jasmin Adari tugevust. Kas te teadsite, et Tallinna kesklinn ulatub Aegna saarele? Sinna saab alates sellest pühapäevast sõita Norrast saabunud katamaraaniga. Täna vaatasin selle laeva oma silmaga üle. Uus katamaraan nimega Vegtind mahutab eelmise laevaga võrreldes kaks korda rohkem ehk 100 reisijat ja sõidab Aegnale kaks korda kiiremini ehk poole tunniga. Kohti on ka jalgratastele. Värske värvi lõhna on siin laevas kõvasti tunda ja sellised mõnusad värskendustööd on siin silmaga näha. Mõned käivad siin siia maani, vaatame nüüd üle aga istmed, teeme väikese ülevaate, missugused need on. No nii, mina olen 185 sentimeetrit pikk, jalaruumi on siin piisavalt, Ryanair võtke õppust, aga siin 20 minutit mõnuse vaatega või 30 minutit Aegna saarele minna on täielik lust, ma arvan. Kokku on võimalik laeva peal üle vedada umbes 100 inimest ja 20 jalgratast. Loodame, et sel hooajal seda probleemi, et mõnel päeval kõik soovivad laeva peal ei mahu, ei teki. Laev saabus meile otse Norrast, kus see oli aktiivses kasutuses. Reisijatele on suurimaks muutuseks see, et soovitatakse turvalisuse huvides istuda. Mis muutub võib-olla on see, et meil kõige ootaks, et inimesed istuksid sees või oleksid sees ja istuksid, sest istudes on merel siiski kõige turvalisem. Et kõik päevad ei ole vennad, vesi ei ole alati peegelsile
parem on istuda, see on kõigil ohutum ja merereis on selle võrra ka meeldivam. Ja mida teile? Uuel katamaraanil on ka kiosk, kus saab head paremat snäkki või juua osta. Aegnale hakkab Vegtind sõitma alates pühapäevast. Laev seilab 2 korda päevas, reedest pühapäevani 3 korda päevas. Teisipäeviti laev ei välju. Edasi tagasi pileti hind on endiselt 6 eurot ja seda saab osta nii koha pealt kui internetist. Tallinn jätkab partnerite otsinguid linnahalli rekonstrueerimiseks ja kuulutab välja konkursi erasektorist partneri leidmiseks siis, kui ehitusturu olukord paraneb. Nii otsustati tänasel linnavalitsuse istungil. Tallinna abilinnapea Andrei Novikovi sõnul jätab linn partneri leidmise konkursi tingimuse ettevalmistamist. Valitsevas turuolukorras on oluliselt suurenenud projektiga seotud riskid linna jaoks, mis tõttu oleks majanduslikult mõistlikum jätkata linnahalli projektiga majandus- ja poliitilise olukorra stabiliseerumisel, tingimustes, kui investorid saavad oma võimalusi ja riske paremini hinnata. Segaolme jäätmete seast võib leida nii pakendeid, orgaanilist prügi kui ka ohtlikke patareisid. Halvimal juhul võivad need prügi sees süttida. Ohtlike jäätmete kogumiseks on Tallinna linna täiendavalt paigaldatud 3 uut ohtlike jäätmete kogumispunkti. Nii on lootust elanikelt need kätte saada, kui nad segaolme jäätmetesse satuvad. Segaolme jäätmetes on 3/4 sellist prügi, mida võiks sorteerida. Jäätmejaamad võtavad sorteerituna vastu pea kõike, autorehvidest kuni mööblini. Ohtlike jäätmete kogumiseks on Tallinnas 6 punkti. Viimati pandi oranži värvi konteiner Haabersti Rimi kõrvale. Tulingi seda praegu uurima, et tahaks ära tuua. Aga varem on olnud Õismäel niimoodi, et on tellitud sinna Õismäe poe juurde üks päev nagu auto ja siis inimesed tulid lausa kärudega vanade televiisoritega. Ega ma põõsale ei viska midagi ja mul polegi kuskil loopida kuskil. Ega loodust ei tohi reostada. Kõik oleks ju tore, kui tallinlaste segaolme jäätmetes nii palju sorteerimata prügi poleks. Keegi muidugi täpselt arvet ei pea, aga hinnanguliselt 3/4 on seal sellist prügi, mida saaks mujale ära anda. Väga palju me näeme seda, et segaolme jäätmete sees on biojäätmeid, mis on ka siis teinekord pandud vastavatesse biolagunevatesse kottidesse, kuid siiski on nad segaolme sees. Ohtlikke jäätmeidki on segaolme jäätmetesse sattunud. Eriti akusid ja patareisid. Need küll korjatakse prügist välja, aga see tekitab lisakulu. Patareid ja ohtlikud jäätmed on meie jaoks ka selline peavalu, et kui need patareid ja akud meie liini pealt läbi lähevad, siis nad võivad põhjustada meile ka tulekahju siia. Möödunud aastal toodi kogumispunktidesse 350 tonni ohtlike jäätmeid. Tallinna jäätmejaamade populaarsuse külastatavus tõuseb iga aastaga. Tõusevad ka jäätmekogused, sealhulgas ka ohtliku jäätmete kogused. Täna meil on selline suhteliselt võib öelda tooraine kriis, ehk siis on võimalik linnal ka neid kogutud jäätmeid siin anda siis üle odavamalt või siis ka osade jäätmeliikide puhul saada kõrgemat tasu. Hinnanguliselt kuni 70% jäätmejaama toodud materjalidest läheb taaskasutusse. Pikas plaanis tahetakse igas linnaosas avada ringmajanduskeskused, kus saab jäätmeid liigiti ära anda ja neid taaskasutada. Jätkame aga toredama teemadega. Aprilli viimasel kolmapäeval tähistatakse enam kui 60 riigis rahvusvahelist vaegnägi ja juhtkoera päeva. Tähelepanu neile erilistele ja tublidele koertele ei ole kunagi liiga palju, sest on ju nemad sõna otseses mõttes inimesel abiks. Pealinnas on üle 500 vaegnägija, kes juhtkoeraga Tallinnas ringi liiguvad. Tänase rahvusvahelisel juhtkoerte päeval avanes Ülemiste keskuses võimalus teha tutvust vaegnägijate ja nende ustavate sõpradega. Keskusesse saabunud koerad demonstreerisid oma sõbraliku iseloomu, nutikust ja koostöövalmidust. Ülemiste keskus panustabki sellele, et kaubaduskeskuses oleks lihtne orienteeruda nii vaegnägijatel kui ka kõikidel teistel inimestel. Näiteks koridoride servas on sellised spetsiifilised eporibad, et kui te näiteks vaatate selle valge põranda ja seina vahel on selline tume erineva faktuuriga riba, et see on siis mõeldud ka tegelikult vaegnägijatele, et neil oleks lihtsam liigelda ja nad tunneksid ära, et kohe tuleb sein. Abikoerte treeneri Veronika Malmi sõnul on aga koerad siiski enamad kui vaid tööloomad, sest ühtlasi on koer vaegnägija jaoks ka pereliige ja seltsiline. Nende koolitamine ei ole konti murdev, kui inimese tahe piisavalt suur on.
täna sõidan Tallinna, homme sõidan võib-olla Pärnusse, et see kõik on nagu õppimine, see tähendab, et koer on nagu treeningus oma perenaisega. Kui sa kuu kaks ei käi, siis tal tuleb küll meelde, aga ikka läheb mingi aeg. Kui vaegnägijal ei ole lähedast või tugiisikud, siis koos koeraga saab vaegnägija iseseisvalt minna, kuhu vaja. Minul on juba neljas juhtkoer, et mina ei kujuta oma elu ette, kui mul juhtkoera ei oleks, sellepärast, et siis ma istuksin kas kodus, otsiksin endale, no kuna mul on perekond on ka, on ju, elab koos minuga, aga kõik käivad koolis ja tööl, nii et neil ei ole ka aega mind igale poole viia, kuhu minul on vaja minna. Minu jaoks on juhtkoer ülimalt suur abi, kuna ma elan üksi. Ja kui mul koer ei oleks, siis ma üldse õue ei saaks iseseisvalt jalutada, liikuda. Maarja, kes on vabakutseline muusik, mängib tihti oma parimale sõbrale suupilli ja seda tänu teheks abiks olemise eest.